Przeszedłem szkołę oficerską, 1,5 roku po promocji wyjechałem na drugą zmianę do Iraku. I to było moje zderzenie, takie... Dzisiaj z perspektywy lat widzę, że jako żołnierz taki ogólnowojskowy, to naprawdę pojechałem tam kompletnie nieprzygotowany, jako oficer po 4-letniej szkole i zderzyłem się właśnie z czymś, czego nawet na filmach nie widziałem. Na to nie byłem w ogóle przygotowany, natomiast później, kiedy od 2004 zaraz po powrocie poszedłem do jednostki, szkolenia i tak dalej i przekazywanie wszystkich doświadczeń od chłopaków, którzy byli, no już sprawiło, że już do Afganistanu jechałem tak jakby świadomy tego wszystkiego, co się może zdarzyć. Od lat w Wojsku Polskim powtarzało się, że im więcej potu na ćwiczeniach, tym mniej krwi w boju i tak dalej i że ćwiczenia muszą być realne. Natomiast w dalszym ciągu uważam, że tej realności brakuje. Na drodze selekcji nie mówimy ludziom tak, są plusy, ale są minusy. I tymi minusami to może być to, że nie będziesz miał ręki, nie będziesz miał nogi, coś tam, poroi ci się w głowie. Człowiek nie wie, na co się ma przyszykować. W związku z tym się nie przyszykowuje, tak? I nie jest gotowy, później się nagle zderza z jakąś sytuacją, tak? I ona go przerasta. W momencie, kiedy ja rozpoczynałem kurs podstawowy w jednostce, to wszyscy instruktorzy to byli już ludzie doświadczeni Bałkanami, Irakiem, pierwszymi turami w Afganistanie i oni jak przychodzili na zajęcia, to oni po prostu dzielili się swoimi doświadczeniami, żeby było to zderzenie z taką realnością. Że w każdej sytuacji może być ranny, tak? Że w każdej sytuacji może się zdarzyć tak, że ktoś zginie i ty musisz być właśnie na to przygotowany. Ludzie na co dzień, którzy mają styczność, nie wiem, z wypadkiem samochodowym, potrąceniem gdzieś, zakrztuszeniem się pijaka na przystanku, nie wiedzą jak się zachować i to jest dla nich trauma już, tak? A co dopiero kiedy na przykład, no mówię, nie wiem, widzą eksplozję w tłumie i później 40-50 rozerwanych ciał ludzkich na przykład. My mieliśmy bardzo dużą styczność z panią psycholog, która aż zamęczała nas jakimiś medytacjami, zajęciami relaksacyjnymi i tak dalej, tak? I mimo, że to tak się traktowało na zasadzie, no wolałbym w tym momencie być na strzelnicy i strzelać, a tu mi pani każe medytować, rozluźniać się, rozmawiać o pewnych sprawach, a później okazuje się, że to potrzebne jest, tak? Że właśnie nauczyć się odpoczywać, tak? Nauczyć się resetować, nauczyć się po prostu regenerować nie tylko fizycznie, ale i umysłowo jest potrzebne. Po powrocie z misji ja miałem taki uraz może nie ogniowy, ale miałem pozrywane wiązadła i też przechodziłem jakąś tam rehabilitację. Rehabilitant mi powiedział na przykład, że po zabiegu noga wygoi się w 2-3 miesiące, a uraz w głowie zostanie na dłużej. I rehabilitacja nie będzie polegała na tym, że ja nogę leczę, tylko muszę głowę leczyć. I tak faktycznie było, że zakładając noktowizor, chodząc gdzieś w noktowizji, ja cały czas po prostu myślałem, że znowu stanę gdzieś krzywo, znowu coś się stanie z nogą i znowu będzie takie kopnięcie w jaja, tak? Więc uświadomiłem sobie, że rehabilitacja musi pójść w takim kierunku, że ja mam po prostu głowę wyleczyć, a nie nogę, tak? I właśnie to, żeby na przykład wejść na stół i zeskoczyć z tego stołu z taką świadomością, że noga jest zdrowa i nic się nie stanie i nie będzie bolało znowu, to jest tak jakby zakończony proces rehabilitacji tej w głowie. Dużo ludzi, którzy mają styczność z jakimś takim traumatycznym problemem, który jest jeszcze podszyty jakimś fizycznym urazem, to właśnie leczy tą fizyczność, zapominając kompletnie o tym, co zostaje w głowie. Też mam takie jakby dobre środowisko, bo moja żona jest córką strażaka z 30-letnim stażem, więc wychowała się w takiej rodzinie, gdzie jakby nie było takie problemy, że traumatycznych przeżyć gdzieś tam związanych jest sporo, gdzieś w jakiś sposób ją utwardziły i ona świetnie też jako pedagog, że tak powiem,
relacja między mną a nią sprawia, że ja wiem, że to jest właśnie to środowisko, które powinno być, tak? Które powinno być właśnie dla takich ludzi jak my, tak? Ja teraz lada dzień będę miał 20. rocznicę ślubu ze swoją żoną i właśnie też wiem, że taka właśnie ostoja w środowisku domowym jest bardzo ważna, tak? Żeby po prostu ogarnąć sobie to życie cywilne takie, nie? Czy życie już po prostu po służbie. Ktoś kiedyś powiedział, że bardziej dbamy o swoje samochody, które są niewiele czasami wart, bo co roku robimy przegląd i z byle pierdołą, jak mechanik powie, panie, oto trzeba coś tam wymienić, bo zaraz się posypie reszta, to choćbyśmy mieli zakredycić, to po prostu naprawiamy samochód. A jak ktoś powie, no stary, jak ty nie zaczniesz inaczej, że tak powiem, myśleć, podchodzić do rzeczywistości, to za 10-15 lat życie ci się posypie, nie wiem, kobieta cię zostawi, dzieci się od ciebie odwrócą i to wszystko, że tak powiem, legnie w gruzach, no to ludzie mówią, a co tam,